Merci beaucoup avec toute l'équipe de Recours au Poème d'organiser cet événement. Je suis très heureux d'y participer. Alors, donc pour le quart d'heure et quelques que nous allons passer ensemble, je vais vous proposer de découvrir le début de plusieurs textes que j'ai écrits, qui ont été publiés récemment. Donc, déjà, je me présente. Je suis donc Guillaume Bopp, je suis un poète français. Je publie depuis une petite vingtaine d'années, principalement chez Propos de Édition. Et les textes que je vais vous présenter sont des textes parus dans une anthologie l'année dernière, Poetische Room, Espace Poétique, qui est une anthologie franco-danoise. Ensuite, des textes sortis de mon recueil Géomancie, qui est paru en 2019 chez Propos de Édition. Et ensuite, je lirai des textes de Eric Lindner, qui est un poète, un poète hollandais. Je lirai ensuite quelques textes écrits en Belgique l'année dernière. Et enfin, quelques textes d'une poétesse allemande, Sonja Abendlicht, dont je suis en train de traduire des poèmes. Voilà. Excusez-moi pour le côté un petit peu fouillis de cette présentation, mais je ne suis pas encore habitué aux lectures, aux lectures à distance comme celle-là. Donc tout d'abord, le début donc, du détour que fait la lumière. On exergue une citation de Jack Spicer. Regardez-les dans de lointain, ne comprenant pas leur destinée, comme nous ne comprenons pas les nôtres. Et une citation d'un texte gnostique, le tonnerre intellect parfait. Et ils me trouveront en ce lieu, là, ils vivront. Intérieure nuit, qui rentre dans l'écran comme dans une maison, abandonne enfin tous ses membres, avec dans ses yeux le céladon des lacs, des plaines sous les montagnes, qui rentre dans l'écran est à genoux, la vie domine, ce qui se projette sur les murs, étend son corps, qui bouge à jamais et mange la pierre. Les pas dans la forêt, qui ferait le tour de la ville si le passé revenait. Ils s'effacent, le vent est fort, mais on les voit. On porte la vue sous des branches, leurs bras serrés, sur les fronts de qui pense. Cette ville au centre, dans la forêt perdue, cette ville fait mal au cœur, mais qui la contemple n'a plus rien en poitrine, et qui y vit n'a plus rien dans le visage. Seule la lente montée de la brume, de la vase dans le ciel, seul un océan gris, qui vient sans bruit, juste le sifflement des sirènes. Seul cela peut être vu. Dans les paupières, le sang ne bouge plus. Devant l'écran, l'obscurité est muette, alors que la scène s'allume. Il y a ce beau monde de paradoxes que nul ne peut voir. Le film commence, transmis depuis nulle part. Sur l'écran, les regards stagnent, très durs. Les vêtements sur le sol. Quiconque veut survivre attend son tour, puis disparaît. 2. Extérieure nuit. Au croisement de deux rues, entre deux collines, la peur est couchée sur la terre. On marche, des lampes tempêtent, des éclairs font voir l'ombre dans l'ombre qui guette, tremble à savoir approcher, qui dans la ville patrouille, immeuble après maison. Éther froid, moiteur qui prend, le silence. Et au tournant des rues, l'eau du fleuve en brouillard, le vent qui la transporte. La bouche derrière un mouchoir, quand la patrouille sera partie, sortira de l'ombre dans l'ombre. De la colline, on descend. Le plaisir de la nuit attend, ses ongles dans les fenêtres, pâles et fiers,
Les hommes se hâtent dans le temps étendu. Chaque instant qui t'observe est ton frère ennemi. Dans les poches des passants inconnus, des documents ou des mains. Se serre partout et descend avec eux la braise du jour. Au cours des collines, la piste, ses graviers brillants, la pluie rase les panses. Les feux qui se lèvent couvrent les seins de ces corps posés sur le chemin froid des collines. Des silhouettes tendues le long du talus. Laissez donc là. Par qui veut rester là? Elles rampent, malgré tout sur leur dos boueux, la ville, dans les marais, pleure de l'or, ses yeux jaunes fermés. Voilà donc les deux premiers passages du Détour que fait la lumière, paru l'année dernière. Ensuite, je vais lire le début de mon dernier recueil sorti en 2019, donc chez Propos de Édition, Géomancie. Petite et grande hantise. Présence. Ce qui hante de manière plus sensible, c'est le lieu, habité par des esprits. Mais le lieu les empêche de les entendre parler. Trop réduit au silence, les fait rentrer en scène. La frontière est un cœur d'eau où se couche le diamant. La main se presse, afin de ravir, dans la squame tiède du caillou sous les vagues, le faible battement, le souffle murmure de l'autre côté. La frontière ne parle qu'une autre langue. Une seule, non la sienne. La langue du côté qui parle une autre langue. Des lieux qui existent pour soi, topographie de la mémoire, un pas de côté et on se retrouve tout seul. Par quel mot pouvoir creuser, comme un miroir, ce porche, ce temple où sur l'éléphant, dans une pluie, tombent des notes, invisibles de couleur, mais repassées le long des murs, pour des tournures qu'on dit fantômes, comme on dit qu'en un autre temps, la mémoire s'inversera. En gouttes monteront l'ombre, les éclats de pierre, de Dieu. Tout, depuis toujours, se fait attendre. Voilà, donc c'était des premiers textes de Géomancie, parus chez Propos de Édition en 2019. À présent, je vais vous lire quelques lignes d'un poète que j'apprécie beaucoup, qui est donc un poète hollandais, si je ne m'abuse. J'espère que je ne dis pas de bêtises. En tout cas, j'apprécie beaucoup sa poésie. Donc, c'est Eric Lindner. Ce texte est sorti de Acédia, qui est paru chez Vie Parallèle il n'y a pas très longtemps de ça. C'est une poésie très, vous allez le voir, extrêmement descriptive et simple et puissante à la fois. Je me souviens encore. Le miroir marin s'était brisé et tes mains n'avaient pu faire autrement que prendre machinalement la forme de petits godets de grue. Chaque pelleté que tu relâchais glissait à tes pieds. On parlait d'une maison, d'une cheminée, d'une table, mais tes ongles ne creusaient qu'un sol dans le sable. Je me souviens de la terre qui tremblait et que tu saluais avec tous ces oiseaux tatoués qui criaient sur tes bras. Au plus bas, les nuages pendaient, au plus haut, les vagues. Tu traînais tes mains pleines de sable, humides par la large plage. Tes coudes essuie-glace plâtraient la coque. Je me souviens que dès que le vent se taisait, tes oiseaux se calmaient et évaporaient, tes étoiles de mer tombaient doucement de la coque, et je me souviens de la pâleur de tes jambes qui s'éloignaient l'une de l'autre. Je vois les fragments de coquillages qui dépassent d'entre tes orteils,
La seule chose que tu puisses cacher, c'est ton corps dans le sable. Le bras d'un chariot élévateur s'appuie sur le sol. Des hirondelles qui plongent en piqué sont figées sur une clôture. Des traces de chenilles dans le champ, des faisans qui défraient. Des palettes dans la bouche, une souche d'arbre ondule comme corde. Des bouts de papier calcinés parsèment l'air. Une branche tordue et un bras qui lance, des plaques d'eau ridées s'étirent vers l'autre côté du lac. Des carcasses de chevaux sur une crête, encadrées par des rubans, des faisans desséchés par-dessus. Rien n'y cliquette plus. Le napperon sur les touches du piano, la boucle d'oreille au bout du lobe. Le début d'un autre texte donc de Eric Lindner qui s'intitule Charleroi. L'ombre des arbres sur le blé. Devant la gare, un pont avec une marche ballante. Un jeune garçon fait du skateboard à travers un magasin de lunettes fermé. Des tuyaux sous les boîtes aux lettres pour y glisser un journal roulé. Un commerce de vin plein de caisses. Sous le pont, un tube néon coloré brille sur l'eau. Au-dessus de la gare, des voitures roulent sur la route. Dans un passage, une jeune fille peint dans une vitrine. Elle sort de la fenêtre, passe la porte, rentre dans le passage, se tourne vers la fenêtre, recule de quelques pas, prend distance, regarde. Sur des bandes libres de papier, il y a deux arbres. Leurs branches penchent vers la vitrine. Leurs feuilles menacent de tomber. Elle retourne dans la vitrine, prend la bombe, la secoue, colle les bandes de papier avec de l'adhésif. Les adolescents s'embrassent à l'entrée du passage. Voilà, donc pour Eric Lindner. Ensuite, je vais continuer. J'ai encore 5 minutes, je crois, donc je vais... C'est ça, merci. Je vais donc lire quelques passages d'un texte que j'ai écrit en Belgique l'année dernière, puisque j'ai eu la chance d'avoir une résidence d'écriture à la Maison de la Poésie d'Amé. Donc on passe de la Hollande, enfin là on était à Charleroi, donc on n'est plus vraiment en Hollande, on est plutôt en Belgique. Donc ces textes qui sont inspirés entre autres de Bruxelles. Donc pour ce livre qui est en devenir, j'ai choisi une citation en exergue de Georges Oppen. Nous sommes de ces voyageurs égoïstes, bien plus heureux en des rues étrangères, à tel point que si nous ne sommes pas en transit, nous avons peur. Longtemps à faire avec les souvenirs, un chemin avec, en son travers, une statue qui est tombée. On la nommait déesse quand la ville existait, et puis tout s'est figé, plus que disparu. C'est l'ataraxie des années. Mais le sourire déchu dans la pierre parle toujours, même si elle a perdu sa chair, pour ne plus entendre les mots, ni voir les regards qui ont glissé. Un soir, sur la froideur du guichet de la gare, sous un éclat morne d'huîtres ouvertes, même si sa bouche est prisonnière de ses heures. Elle sourit toujours, semblable à ces grains de désolation posés sur les rebords des fenêtres, qui au jour le jour donnent aux vieilles maisons leur fatigue et leur lumière. Semblable aussi à ces choses qui portent des rides sur les images de plus en plus, jusqu'à les faire se confondre. Pendant qu'on avance, qu'on dépasse la statue, qu'on la dépasse encore, on est surpris, malgré soi, par ce phénomène si connu. Qui donc marche en nous? Qui donc marche en nous à l'envers? Encore un ou deux textes de Ilsenay, donc qui est ce texte écrit à Bruxelles. C'est une citation de Wilhelmine B, qui est une personne que je rencontre en écrivant. C'est un pays qui se ferme à toute poésie. Il en a déjà trop en lui, de la poésie gercée aux lèvres, palote mais forte. Il n'en veut guère plus, bien sûr. Parfois, il en prend un peu aux entournures. Sa vie continue. Donc ici, Wilhelmine parle de la Belgique.
La vie, l'animal, suit ses formes de ses yeux, ses instants pour trouver ce qu'elle est, mais s'y perd, la peine, on remonte. La vie, l'animal, fabuleux, ne se rencontre pas, se reconnaît. Peut-être l'apprivoiser le faux, elle est là. Voilà, je vais donc passer à la dernière section de cette lecture, qui me tient particulièrement à cœur, puisqu'il s'agit donc d'une lecture de textes de courts tercets écrits par Sonia Abendlicht, donc poétesse allemande, qui a principalement écrit en Allemagne de l'Est à l'époque. Donc je suis en train de traduire deux ensembles de textes de Sonia, La chanson des fleurs de pierre et Le pays où rouges sont les roses. Donc, je vais lire quelques passages du pays où rouges sont les roses, comme ça au hasard, donc pour les 2 dernières minutes qui me sont octroyées. Ce gris océan de fleurs sur l'avenue, c'est pour toi qu'il est offert, à ces gouttes de sang, là, un peu dans mon crâne. Les acteurs jouent, les uns après les autres, quelque chose plus simple que la vie. Où sont-ils donc à présent qu'on les voit? Les costumes à porter, le jour n'en veut pas. Pourquoi alors ces rendez-vous qui tombent du ciel? Pourquoi cette réponse qui s'enfuit dans le couloir? Vraiment, mes amis, ce jour dure bien longtemps. Je vous en remercie en gouttes de feu, et votre voiture me passe devant. Si j'ai encore le temps, 5 tercets, ça va? Il n'y a pas que des champs de bataille à l'Est. Il y a notre passé, ses couleurs, et notre départ mort, à jamais retroussé. On peut revoir à chaque moment le moment malade, de forêt en forêt, cet arbre est celui qui ne tombe et ne dit plus rien. De disque en disque, la nuit va s'effriter. Petit boulevard dont les maisons sont fantômes. Quelle année pour danser, te marcher dessus. Le parti m'a donné de ne plus oublier. La ville, cet océan, s'est un peu asséché. Mais je regarde l'horizon, ces immeubles sans teint. Dans les rues, ce monde coule. Tu juges que ma ville est partie. Là où j'ai grandi, tu es le trou. Voilà. Merci beaucoup.